Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Video kita pada kali ini adalah untuk membincangkan tentang generating and exploiting new entry strategies. So we as a newcomers, macam mana kita nak tahu kita punya strategi as a newcomers untuk kita grab the opportunity. Macam mana cara dia, apakah strategi dia, so kita akan bincangkan dalam video inilah. Tetapi untuk video kali ini saya dividekan kepada dua bahagian. Iaitu bahagian pertama yang akan membincangkan tentang apakah itu newcomers, strategi apa yang diguna pakai, dan kita akan sambung kepada what we call as a risiko-risiko yang kita perlu ambil tahu untuk kita exploit a new opportunity ataupun a new business or market. Ini let's take a look. So ini adalah dia punya learning objective lah. Ini and the first thing that you need to know adalah berkenaan dengan new entry. Apa yang dimaksudkan dengan new entry? Yang boleh apakah yang boleh dikategorikan sebagai new entry? So new entry ini boleh dikategorikan sebagai, the first one adalah establish produk kepada new market. Bermaksud kita dah ada sesuatu produk itu dah pernah dipasarkan, tetapi sekarang kita nak cari new market. Okay, for example kita nak pergi kepada globalize, kita nak penetrate others market dekat negara yang berlainan. So kita punya target market, kita punya new market dah berubah. And another one adalah kita we as a company yang dah established and kita nak produce a new product. Ataupun kita nak perkenalkan produk kita kepada new market. Okay. Another one yang dikenali sebagai new entry adalah new organisation dan juga new company. Okay. Kita baru nak memulakan bisnes. So kita punya company sangat baru, kita punya organisasi baru. So kita nak mengenal pasti apakah strategi untuk kita grab the opportunity. So ini akan dibincangkan seterusnya. So in terms of the entrepreneurial strategy, kita kena tahu, kita kena tahu macam mana nak set decision, action apa yang perlu diambil, reaction, kita punya respon, macam mana kita nak generate, kita nak exploit new entry as a new entry ini terhadap opportunity itulah. Okay. So kalau kita tengok kat sini, ini adalah entrepreneurial strategies that will generate and exploit new entry opportunities. So ini dia punya gambaran yang kita akan belajar hari ini lah. So dia merangkumi 3 stage, iaitu new entry generation, stage nombor 2 new entry exploitation, and then the last stage adalah feedback loop of resources. Okay. So hari ini video kali ini akan cover sampai stage yang kedua setengah. Okay. Yang setengah ni lagi tu akan di cover next video lah. Okay. So kalau kita tengok kat sini, dalam kita punya stage 1 dia merangkumi the knowledge, the resources, dan kita akan combinekan dia dan kita akan assess sama ada dia memenuhi kriteria untuk dimasuk kepada new entry as a new entry opportunity. So dalam new entry opportunity ni kita akan melihat kepada 3 perkara, iaitu entry strategies, risk reduction strategies, and organization. So this kind of 3 strategies ini akan memastikan atau akan melihat kepada level of kita punya firm performance. Dan nanti dia akan as a feedback, kita akan tengok balik performance kita bagaimana dalam sebuah kita punya company itu. Kalau tak bagus, kalau bagus, kita akan melihat balik kepada kita punya ada resources dan knowledge sama ada dia mencukupi ataupun kita lack something dalam kedua-dua elemen inilah. Okay, so kita akan merungkaikan satu persatu. Okay, in terms of the resources. So resources ini adalah kind of input that we have been used in our production. So when we talk about production, input yang kita guna pakai sebagai contoh adalah raw materials, kita ada capitals, kita ada manpower yang akan menggerakkan kita punya operasi, kita ada machinery yang akan membantu kita menghasilkan finished product, kita ada tools and equipment that we also membantu kita untuk menghasilkan produk yang berkualiti. So ini adalah input yang kita guna dalam production, yang mana kita kenali dia sebagai resources.
So, ada standard adalah resources ini termasuklah kita punya competitive advantage. Competitive advantage ni bermaksud factors that we use that able to make our product or our service is different from others. Ataupun ada orang menggunakan term as USP, unique selling point. Sama je, dia something that will create a new a new differences between your product service with others lah. So, untuk kita create competitive advantage ni dari segi apa, sama ada kita nak add value, kita nak produce a quality product, design yang berbeza, function yang berlainan daripada competitors dan juga service yang kita tawarkan. Sometimes people ataupun customer ni dia suka beli dengan kita sebab service yang kita tawarkan berbanding dengan ada competitors. Kita macam quick respond, selalu bagi selalu bagi gift kan, so that's why customer suka. Itu dah kira kita punya adding value ataupun competitive advantage. So competitive advantage ini juga yang akan menyebabkan we have another capacity untuk kita achieve superior performance. Sebab kita punya nilai-nilai atau faktor-faktor lain pada orang lain ni, dia akan menyebabkan kita punya performance lagi bagus lah. Kan? So dalam kita punya bisnes itu juga mestilah ada nilai-nilai yang kita panggil sebagai rare, lain pada orang lain, valuable, mendatangkan manfaat pada orang lain, dan unimitable, tak boleh untuk dia ditiru. Okay, so macam mana kita nak create, macam mana kita nak memastikan kita punya produk ada ciri-ciri tersebut adalah melalui creating a resource bundle that is valuable, rare dan inimitable tadi adalah melalui this one adalah entrepreneurial resources. So entrepreneur mestilah ada ciri-ciri yang boleh kita katakan ada skill, macam mana dia nak mencari keunikan kan. So dia ada skill to obtain, to recombine ketiga-tiga elemen tadi, and dia mestilah ada, sometimes it will come with when you have unique experience ataupun you have previous punya knowledge that make you adopt ataupun implement in your product. Kan, dulu you pernah mengalami masalah tak suka bangun pagi, so macam mana you nak overcome ni. Kadang-kadang you kata fikir macam coknya kalau ada bantal yang boleh vibrate, kan, so it's kind of different product rather than you have alam daripada jam kan, daripada phone. So why not we come up with something bantal yang ada vibrate, dia senang nak bangun. So macam tu lah, dia from previous experience ataupun kita ada knowledge tentang benda-benda tu lah yang menyebabkan produk kita lain pada orang lain. Dan juga melalui market knowledge, iaitu kita ada information, kita rajin cari maklumat. Lepas tu berdasarkan teknologi kita manfaatkan keunikan daripada teknologi yang ada sekarang. Kita ada know-how ataupun skill yang mana ciri-ciri ini dia memberi manfaat kepada kita punya end user ataupun kita punya customer. And the last one adalah technological knowledge. Yang mana technological knowledge ni dia akan create a new knowledge. For example, sekarang kan pandemik, so kita lebih kepada audience, lebih kepada online punya kelas. So because of that, ramailah cikgu-cikgu, ramailah pensyarah yang dah create method of learning, macam mana nak ajar student. Ada orang menggunakan video recording yang sangat nampak macam membantu ataupun dia kreatif, menghasilkan menggunakan Photon lah, KineMaster, menggunakan Miniman dan sebagainya. Salah satu cara untuk menarik perhatian, dan juga berbagai lagi software dan aplikasi-aplikasi untuk semata-mata untuk menyampaikan informasi, menyampaikan ilmu. So with the technology knowledge ini, dia menyebabkan orang jadi lebih knowledgeable dan explore new things. Okay, right. So in order to assessing the attractiveness of a new entry opportunity, it depends kepada untuk kita menilai sama ada kita punya assessment of
kita patut ke tak masuk kepada new entry ini, kita kena melihat kepada attractiveness, nilai yang menarik perhatian. Untuk enter the new entry opportunity. So dia akan much depend kepada level of information dan juga willingness to make a decision with less information ataupun without perfect information, tak ada informasi yang cukup lah. Okay. So level of information itu akan dilihat kepada dua benda, iaitu sama ada if we have more knowledge, kita ada informasi yang banyak ini, dia akan menyebabkan entrepreneur bukan akan bermula daripada level kosong. Bermaksud dia punya ability itu, dia dah ada skills, dah ada knowledge tentang business. So dia bukan bermula daripada zero. So bila kita ada knowledge yang more knowledge, kita ada a lot of knowledge ni, dia juga akan mengurangkan masa untuk kita mencari informasi. Sebab kita dah ada kita punya knowledge. For example, sekarang ni tuan-tuan dan perempuan lah belajar pasal entrepreneur, walaupun bukanlah menyeluruh, walaupun bukanlah as a detail, tapi ada sedikit sebanyak informasi ataupun sedikit sebanyak pengetahuan yang tuan-tuan dan perempuan dapat daripada kita punya course ini. So later on when you desire to open your new business, you ada sedikit knowledge lah. So you tak payah nak buat research yang mendalam. For example, nak dapatkan capital daripada mana, kan ada saya bincangkan dalam financial. Okay. Dan apa lagi? So another macam mana kita nak tahu level of information itu ada berdasarkan window of opportunity, iaitu sama ada kita punya persekitaran ini membantu kita ataupun tidak. Kalau window of opportunity bermaksud dia persekitaran yang membantulah, dari segi supportnya, dari segi capital yang kita ada, kan kita senang untuk mendapatkan financial assistance, teknologi yang available sekarang sangat membantu, kan, untuk kita buat marketing, untuk kita buat delivery, dan sama ada cultural sekarang, social sekarang macam mana, lebih mementingkan kepada kesihatan, kan, so dia meningkatkan demand kepada suplemen, demand kepada sport item dan sebagainya lah. Okay. So another one yang kita perlu tahu, sama ada tadi kan kita mention pasal macam mana kita nak tahu kita nak menilai kita punya new entry opportunity, ada depends pada attractiveness, kan. So the first one tu ada melalui level of info, ada dua tadi tu, sama ada kita ada more knowledge ataupun kita ada window of opportunity, and another one adalah berkaitan dengan willingness to make decision with less sources. Kita ada kurang maklumat, tapi kita kena buat decision, sama ada nak masuk ke tak pada new entry tu, kan, kepada opportunity tu, kan. So dalam with a less information itu, dia akan menyebabkan kita membuat keputusan under certain uncertainty. So let's say kalau dia kata tadi window of opportunity tu, kita punya persekitaran yang membantu itu tak ada, tertutup. So dia akan menyebabkan entrepreneur itu akan berasa dalam dilema, sama ada untuk memilih error of commission ataupun error of omission. Bermaksud kalau error of commission ni dia adalah a negative result, yang mana kita dah ambil dah, kita dah melihat dah daripada peluang tersebut, tapi dia keluar negative result. Dan juga another one adalah decision yang kita buat tu mengeluarkan negative result juga, tetapi sebabnya kita memang tak ambil peduli pasal new entry opportunity tu. So kita akan berada dalam dilema kalau kita kurang informasi. Alright. Then okay, apa yang kita bincangkan itu, dia sebenarnya kita boleh disenaraikan dalam diagram yang sebegini. Level of information tadi, kita ada window of opportunity, dan kita ada cara untuk kita buat keputusan tadi, kan, effect ni macam mana. So dalam kita punya level of information tadi tu, mengurangkan masa untuk kita search, dan juga kalau kita ada knowledge yang berlebihan, kita akan jadi orang yang bukan start from zero. And comfortable with making decision under uncertainty tadi, kita ada dua, iaitu omission dan juga commission, yang mana kedua-dua ni memberi negatif result atau negative output.
Tapi dengan action yang berlainan, sama ada you ambil peduli ataupun you tak ambil peduli tentang opportunity tersebut. So, dan bila kita melihat kepada perkara ini, dan kita akan tahu sama ada kita perlu ataupun tidak perlu untuk exploit a new entry. Okay. So, itu akan dibincangkan pada video yang kedua untuk topik inilah. Okay. Terima kasih untuk menonton. Assalamualaikum.